kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti plano yo kendilyo ayaban di anak kaw. Ay nawaw, anya a plano nanang. Awan ka di pa'y plano yung agkalay siya. Apay akalay samot ng tibagbagayo nanang. Amuyo mo't amad-ama ti training mo itigayim ko. Agabrudak nanang. Kaano nga ron nga agkalay siya kayo ngay? Diyak amo nanang. Awan samot ng ti mapasamak akalay sa. Andya? Pagpanunutak pa'y man anasayaat. Kaslaawan nga minan ti mariknak apanagayat kinidelyo. Ay nananang pang-aasiyo, ta saan aday tatisang kadamag yo. Saan akalay sa ti priority nanang? Ti panag-abroad ko, ti priority ita. Nakaumay ka mo dito'y balay, Vanji. Anit masapol mo? Kuha nga mindelyo. Ibaga mo na niya, tapos saan taa mataktak. Kasapulak nga ti kwarta para iti panag-abroad ko. Ay nawaw. At damat intid ko akwartakin kay di napalabas alawas. Kurang day, chay. Manupay ti kurang na. Sikaan no manutitid mo. Sapay maigatang kumay ti similya kan abuno ti nabate akwartak. Makauray mo't day ta. Bayadak tumatlaang kan no makaabrodak. Dandani mo't kit din No apay ngamin ang masapol nga agabrod ka Isumit nga rod ti arapaap ko. Ti agabrod. Mabitla nga rod. Talag ti kwarta nga itid ko ken ka. Ay na, agyaman naklaunay delyo. Day takot ti kayat ko ken ka. Nalaka ka amasit gan. Kumusta ngayon, Vanji? Nasaya at latamat. Nakumpletong ka din ti requirements mo, Kayla? Hay, saan pa'y nga rod? Ada pa'y may sa akurang. Ay kat ilakad mo adagusan atap no maka-flight tamutan. Ay nawaw, nakompleto mo ti bagim? Wan, ada intod ni Delio a kwarta kanyak, isoan na ilakad kon. Ay na, naimbag ka pa'y taada ni Delio a pagdawatam. Ay kat siyempre mo na. Day tati kunada a diskarte. No siyak, inutang ko pa'y kadagiti amok ti kwarta a ginastos ko. Saan na bali tano ag-abroad ka? Dakkel to ti agsublikan ka. Makabayad kan to Sapay la kumata mapasamak ti ibagbagam, friend. Anuam tadakkel amalita, bandi anak kaw. Agimpake ako nanang. No kasta, matulaw ti flight yaw. Nanang, hay kamaudyanan na matuloy matlaangan ti panag-abroad ko. Nasaya at no kasta, tapno makaurnong kamay. Nanang. Kaano nga may ti flight yaw? Inton umay alawas, nanang. Dandani mo gaya man. May mayat matlaang no ag-flight kami, tapno makapagrugi kami matan iti trabaho mi. Sa bagay awan mo ngamin usto at trabahom ditoy. Nagpakada ka kadimat lang itinobyong, friend? Masapul ka di pa'y. Ay nawaw, di mo inbaga ka ni Delio a flight ta ita? Amo na mutkit di, tanadakamat ko kankwa na nga gabruda. When angam nagpakada ka kumamat, tapno amo na a flight ta ita. Sapay manu atawan ti kontrata ta itjay. Saan amabalin nga agawid ka no kaano akayat mo? I-text kun tulaan. Saan ka mat akas ta itinobyom idikat? Diyak nga rod maawatan tiriknak ita, friend. Kasla awanin mariknak apanagayat para itiday di Adelio. Ay unay kan, friend. Saan anasaya at ti kasta Agabrod ka laang, kasta mo ti ibagbagam. Laglagi pam anidilyo ti nagpatulungam tapno maka-abroad ka. Ay na, friend, ditan pagsaritaan ti may papan itiday di at tao. Siya kun ti makaamukin ni Delio. Naimbagngal daw yun, nanaton niya.
Kasta mo kang kadilyo nakaw. Ni Vanji? Ay nawaw, saan anak pakada ti anak ko kung kaaya? Ne, saan mo't nana? Flight na ita. Anya? Apay ngay. Awan mo tinadakdak amat nang itagaya mong ti flight da. Imbaga nang agabroad. Kat awan tinaibaga na nung kaarong ti flight na. Ay una yun day ta abanjay. Urayak lang ti text na nana. Ang mga nung nalipatan na lang tinag-text kanya. Sumur ka pa nga raw, ta kapita. Saan na nana? Agpakadak mo't lang. Tato tagur-ure at trabaho kay Garden. Sige, intun maminsan laangan. Agan-anad ka. Narigat mo't gayam ti trabaho dito'y abroad, anya, Ronnie. Wala. Talaga narigat mo't lang. Di pagmayatan na lang. Kadakdakkel ti sweldo tayo dito ko. Makalawas ko lang ang marikna kung ti banog ko. Talaga kasta. Ngam masapol nga anusan tayo. Masaya-saya atin ti kastoy. Ngam ti awan. Wenan adda tayo matan dito eh. Gayam. Gayam mo di kadwami tayo. Wen, ni Kayla. Gayam kan kalugarak matlaang. Kasta gayam. Apay ni Kayla? Awan mo kidi. Nadamag ko lang. Tayo sumot ni makit-kita kakadwam. Kunaklakit din no kursonadam ti gayam ko. Kitno sikat ti kursonada. Anya? Oy, friend, anya tiket asawan ti nakitak itay? Anya di nakitam, Kayla. Nakitak nga agsarsarita kayo manen iti dayjay Aroni. Ay no, ada ka didakis na no makiinistorya akin ni Ronnie. Awan mo't kit di friend. Ngam kasla na singad kayo matan iti tunggal maysa. Amom, friend, naibaga na akursonada na ka, no? Ay nawaw. Apay nga yakasta friend. Guwapong matkit din ni Ronnie. At da itsura na. Kan natayang pa. Ay sos. Ipalagip ko manan Adda tinobyom a pinanawam ije Pinas. Ay nasa nabali Saan kami pa'y nagkalay sa kinidilyo ka? Kat, anya nga ruti planom kanidilyo. Ay, jak pa'y amo, friend. Panunutak pa'y man anaimbag no anya ti aramida. Kaslang amin awanan mariknak a panagayat para kenkwana. Mangantan, friend. Umunakan. Ay nawaw, apay, di ka mabisin aya? Basit lang matikinan mo iti agsapa. Sapay nadagsan ti trabaho tayo. Mabisinak. Ngam? Urayik ni Ronnie, tagidan kami amangan intun madamdama. Anya? Ay sus, awan lat ibagam no di Ronnie, laakanayonan. Dakas ka din. Adda tinobyom, ngam kastapay lang tar aramidam. Apay, umapal ka. Ay nawaw, anya nga'y kumati apalak. No di mo kaya't ti makigiddan amangan kanyak, umuna akon amangan, friend. Okay, no problem, my friend. Hello, Delio. Agyaman ang launay. Tayo mawag ka, Vanji. Kumusta kan dito abroad? Nasaya atak mo't. Imawagak, tada na patig nga ibagakan ka. Ay nawa, makapadanag ka mag... Ag-break tan, Delio. Anya, agbrektan ko na. Wan, agsinatan. Awanan mariknak a panagayat para kan ka. Pangasim, di mo kumaaramidan di kastoy kanyak. Di kan mang namnama kanyak. Last day to yan a panagsarita ta. Bye. Grabe ka mat, friend. Nalpasan, Kayla. Awanan parikot ko. Ay nawaw, takasla naragsak ka pa, iti kastangar aramidam. Ay talaga naragsakak. Ngamin, mabalinan nga aklonak ni Ronnie, ta-imbreak kumatan ni Delio. Awan mat siguro ti issue dita. Ay nawaw, kat no kaano lang, idinagamam mo kayo ka ni Ronnie. No kasta, datan, Vanji? Wan, Ronnie, aklonan ka. Ay na, agyaman ang launay. Ay, ayatin ka unay-unay. Awan ti rumbang apagyamanam. Ngamin, ay ayatan ka matan, Ronnie. Nagmayak ti tirit nila. Naragsak ka di matlaang. Siyempre Ituloy ang arutin di mangan.
Kalpasan na. Agpasyar tamay. Tapno sulit ti day off ta. Hello, Nanang. Pudno ka day tinadamak ka. Ni Nanang mat, di na paimat ko na ako mustaan nak. Agsaludsod mat na nadagos. Ag dinabag diti lugar tayaw, ngayon break mo ni Dilyaw. Pudno ka day. Wa, Nanang. Awan kamin kinidelyo. Ay unay kan anak kaw. Apay mo't akasta? Anya nga rod ti maaramidak ngay, Nanang. Awan mat ti marik na kapanagayat para kenkwana. Saan nga iso ti lalaki nga ar-arapaapak, Nanang? Agpudno ka man kanyak. Adang samat ti sabalim dito abroad. Maam-am mo yun to, Nanang. Ay nawaw. Nakapag-abroad ka laang. Kastamot tan ti aramidam iti nubyaw. Di ka mabutang iti kunada karma. Adayamat. Ni Dilyaw tinang tulong king ka. Iso nakapag-abroad ka. Ita, ibrik mo latan akasta di taaw. May siya ka magayam ama ng gundaway. Ay, Nanang, no awanan ibagayo, agpakada akon. Umawagak tumanan kada kayo no sa anak abisi. Bye. Regalo para kin ka. Happy second anniversary. Ay na, agyaman naklaunay, Ronnie. Isuot mo dahi nga alahas, ha? Pudno ka di abalitok daytoy. Saan? Yung nangina dahi ta. Ay nawa, punaklakit din no pudno abalitok dayto ang kwentas. Peke mo't gayam. Una, saan mo ta basta-basta depression na? Nangina mo't lang, tabayat ti quality ti materyali sa naramat. Ano kaya't mo, ipakitak ti resibo keng ka? Saan nun? Awan matlaangan maaramida. Bayam, ikatangan kanto iti balito ka kwentas no makaurnongak. Promise? Promise. Iurnongak ti balito ka kwentas mo. Ay nawaw, new number mo ti umawawag. Song bataklatan, ang mga nun napatag ti bagana. Hello? Awanan kay ti bayin. Isumat lagayam asanan nga agpaw iti asawak. Ha? Asino da ito eh? Saan kay ngam-am mo? Jakmet lang ang am-am mo ti asawa yu adak-dakamatin nyo. Siyak laang ba't tiligal nga asawa ni Ronnie? Anya? Adaywam ti asawak, no di mo kayat ngay di mandaka. No kasta, adagaya man asawa na. Adda nga rod, no di mo pa'y adaywan ti asawak. Ipadiport kayo adwa. Saan asyak ti kalkalabanin nyo? Tauray adda kayo di tabrod. Kapailan kayo apirokan. Oh, apay akas tatilangam, Vanji. Kasla madanagan ka unay Asino di kinasaritam iti cellphone mo Awanan ba inday di Aroni? At damat gaya man asawa na ijay Pinas. Anya? Api nga inlimod mo ti may papan iti asawam ijay Pinas, Sorry, Vanji. Pinangnamnaman naklaang iti manu atawan. Ulbud ka! Iso kaya kumudlang ti makibreakin ka. Kasta kalakanakan ka, Mapatag kanyak ti pamilyak, Vanji. Talagang awanan kay ti bain. Kumano kay ti sangwanak itamat lang. Awan pa'y sir-sirbin! Ada bad news ko keng ka, Vanji. Anyamanan, heartbroken lang aruden ta tao. Ano kasta? Nag-break kayon ka ni Ronnie? Wanan napatag ka no ti pamilya na kinkwana. Dahitan ti ibagbagak keng ka, friend. Wrong move ka. Si aasawa mo't gayam tinangisukatam ka ni Dilyo. Ang adapay nadagdagsan aparikot ta, friend. Anyamanan dayta. Saanen amabalin nga i-renew ta ti kontrata ta. Agkasay ka no ti bus tayo iti tauhan da. Anya, ay una yan. Agigiddan matan ti parikot. Awanan agawid ta numalpas ti kontrata ta. Makabulan lang nga agtrabaho ta dito Kumusta matibiyag iti abroad, Banjay? Makapasadot, Nanang. Apa yan?
Nagado ti pagbababawyak. Ayun kayam. Ayan nga'y tinangisukatam kinidilyaw. Pangasiyo man nanang. Di yu ipalagip day ka. Tida makaw kat ada ti runay itibiyag mo. Pamilyado day kinanang. Linukunak lang iti mano at awan. Handya? Nidelyo nga tananang. Kaya't ko ang makasarita ti ex ko. Isulaangan tinamnamak nanang. Ay, awanan ah. Awanan? Anya ti awanan nanang? Awanan ni Delyo? Anya ti napasamakan ko na. Apay matadeyo imbaga adagos kanya ka. Naa, di kagro nga ama. Urayam nga min amal pasti bagat. Ah? Awanan tinamnamam kinkwa na. Ngamen, adamot tayo asawa na. Anya? Ni Delyo matay kay nanang. Asawa na di kadwa na. Wen, isuday jay ti asawa na. Nagpintas. Ayun ah, napimpintas ti asawa na ng itisika. Diya ka mo nanang. Mananggundaway kan ngamin idida kayo pailaan. No saan ko siguro nga imbrek ni Delyo iti. Siya kumatikad-kadwa na ita. Naglawag a pinagkwarta am laang ni Dilyaw tapno maka-abroad ka. Idi naka-abroad ka, awanan, nakalipat kan. Dayta ti pagbabawyak ita nanang. Awanan, naladawan dahi apa nagbabaway. Tanang asawa mo ni Dilyaw iti sa balay. Ada pa yan anak da. Awanan ti maaramidam. Adda pa'y nanang. Urayak ang mabalo ni Delyo. Ay awan mon banjay. Akluno mo na. Akluno asaanan asikati ay ayatan na. Ay nawaw! Di mo gundawayan ti padam a tao tapno mapasaya at mulaang ti biyag mo. Laglagi pam asaan amay may sa ti aldaw. Ang mga no agpalataktukan ka dagiti dakas nga aramid mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa. Kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho. Ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Umay ka pa'y man, Alberto. Mabid lang, nusing bagay. Ay nawaw, agawa ma. Abay ka day. Anya ti bagam? Si kaman pa iti agluto iti pamigat tayo. San pa yan alpastar aramidag? Ada impatariman da washing machine. Ay nawaw, ituloy mo nito akalpasan ti panagluto. Kasladi ka mat ang pampanunong. Awanin tingom na. Dahito iti ilutong, taisot pamigat tayo. Kita ama, tama nga numa-overcook man ang tilutong. Kasano di mo manin magustuhan ti lutok bakit? Ay nawaw, kompleton nga mintirikado na tapno na imas mat. Adda sibuyas kan paminta iti drawer. Sikat ti makaam mo nga agluto, taadda aramida. Sa dino ti ayan tinalaing nga amam, ana. Ay nawaw, bigbigatan anapodot ti ulo yun nanang. Sa dino ti ayan tinalaing nga amam ko na. Madama atartarimaanan na ti washing machine nga impatarimaan dakin kwa na nanang. Ibagampay man, ta sumurot iti kusina. Ay nawaw, pangasiyo ananang. Di umanan pagsasawan ni tatang. Kaasi mo. Sa anak ama kaungat no ammo na per aramidan na. Anyaman nga minti pagpupurutan nyo, ayan nanang. Ingkaraman ang tiinluto na. Kita ang man numayat ti kasday ngay naramid na. Ni nanang mat, imparaman ni tatang tiluto na ita, kat naraman mat. Ay nawaw, saan akas jay tinaraman? Kurang tupay ti Ricardo na. Anya?
Agnganga ka taramanam tilutom, Alberto. Ay, nawaw. Dahi taman ang tibagbakin ka. Agnganga ka kunanay. No para kanyak, katlay mas matilutok. Saan ka din naimbagakan ka? Akumpleto ang tirikado na. Pasensyakan ba kayo? Aglutak man nga ron dito sa balay. Ay saanan? Agsaysayang kalaang iti abasto. Simple aluto, di mo pa'y mat maaramid iti nasayaan. Sorry sa anak mo't ngamin chef. Sa bagay, anya ko mga minti amom kat grade 2 laang mat tinalpas mo. Ha? Anyat amom no may papan iti kakasta aluto-luto. Amo nga wan ti adal ko. Grade 2 lang agpaiso tinalpas ko. Sana kaskin ka college level. No pa'y kasta, di na ko mairuruman. Tadamat riknak ang masaksaktan. Ay no, apay ko maamasaktan ka. Katpud no matibagbagak. Nagrigat mo tanti kastoy. Ti mismo nga asawak, ti mangidadaw kanyak. Mano ataon mo nga gan-asak iti kastoy ang sitwasyon. Intimplaan kayo iti kape, tatang. Ay na, agyaman naklaw na anak ko. Okay kayo kadilaang? Kasla naunag ti pampanunutan niyo. Kasla nalabaga mat dagiti matayo. Ay kwa, okay aklangan ako. Awan rumba nga pagdanagam. Nangagkutin sawsawang ni nanang kada kayo itay. Kasjay mo tasigo dinalang mo. Mano atawon mo na nagan-ano sak. No apay ang masapul nga irurumanda kayo Saan aga puta grade 2 lang tinalpasyo kat irurumanda kayon? Pudno mo ti bagbagatinam. Grade 2 lang ngamin tinalpas ko anak ko. Sana kaskan ko na college level. Tijak lang maaklon. Kat no apay ang masapul nga iparupa na pailaan kanya. Nalabas matikas di apa nagsasaoyo ni tatang, nanang. Ay nawaw, kanunungam tikas di nga aramid ni tatang mo. Tunggal agluto, kasla ka nun ti aso mat tiluto na. Saan mat, nanang? Grabe kayo mat ni tatang. Awan ti mangig na, no ammo na kumater aramidan na. Di da kayon ti agluto inton sumaruno. Nagadulakit di aririyo. Ha? Day tati sursuro ti amamkan ka, anak? Nasaya at ataon ni tatang. Masaksak tanak lang iti panagsasauyo kwa na. Ibabayo unay mati kinataon na. Anya nga rin ti kayat mo? Maragsa ka na? Agpalakpa ka, Mabalin mo't nga ibagayo no anya aklase ti loto ti kayat yu. Kano adda ti inaramid ni tatang adiyo na gustuan, ibagayo ang nasaya at kwa na. Saan ang masapul nga ibabayo ti kinataon na? Nakaw may kamay, ana, apaw. Napatag ti ibagak kada kayo, apong. Anya day ta, apaw. Bagbagaan nyo man ni nanang. Aglablabos mo nga minang. Ay, nawaw. Anya tinaramid ti inam, aya. Kasta unay ti pananguy-uyaw na kinitatang, apong. Manan. Wen, di na lang nagustuhan ti luto ni tatang, kasta hamot unay ang ti panangidadaw na ije tao. Ay, una yun day nga inam. Talagang awan manaknakam na. Bagpagaan nyo, apong. Sang kaibaga na, grade 2 ang tinalpas ni tatang. Anya kumaita no grade 2 lang tinalpas ni tatang mau. Jakman amo kininanang. Basit lang adi na nagustuhan kini tatang, nagadun asa una. Kasla armalay tingiwat na, apong. Imbaga ti apo ko taking ka bakit? Wan, iso timay na impulong itay. Ayo, day tanganak ta. Ewan mitin manaknakim na. Day tanga road. Naimbag ko na ata na anos ni Alberto. Day ta kumati panunutin na. San nga aming asawa, kit makaano si tikas di nga ugalay. Nagasat lat ta. Taurayan niya ti sawsawang na, kit san akabilan lakay na. Pudno launay tanako ng lakay. No sabali siguro alalakay. Ayawanan, ang mga nukinabildan ti anak ta. Yan nga rin din ti plano mita bakit? Mapanak itayan da numawaya anak. Kasaritak manan ti anak ta. Wen man, barig dinggin na ti ibang amkin kwa na. Sapay la kumaa. Masyang kumamot iti asawa na. Di na urayan ang mauman ni Alberto kankwana. Sa dino tinaggapam si ka, Alberto?
Itahan ti kayam ko. Minsublik ti sprayer abinulot ko. Diyak pa nga binatarimaan ti sprayer tayo. Mangirwar ka man nga rod itilan sa kan martilyo. Ay nako, analuam. Na, di mo makita ti ridaw tayo anaperde. Tarimaanam day ta. Ilansam dito abanda. Ken kisayam tapno saan tayo amarigatan amangirikap. Sige. Iso taramida kinton madamdama. Aramidam itan. Amangan numalipatam tumanen. Aginanaak pa'y mo't abakay. No imbagak nga aramidam. Aramidam adagos. Ay nako, di ka agapura. Nabambanlugak pa'y. Ha? Dayta ti paglaingam. Ti agrason. No kayat mo, di sikan ti mga ramid. Ay nawaw. Sika lang arudan ti maisuro. Sika pa'y ti kasta ti panagsasaw na. Grade 2 lang tinalpas mo. Iso apang nga asim, tadenggam ti may bagakin ka. Ure saan ka nakapagturpos iti panagadal ko. Ure grade 2 lang tinalpas ko. Kabailak nga idiskartyan day ta. Adda ti common sense kulusing. Di nakmat pagbalin ngawan ammo na ah. Kunaklakit din no natarimaan nanda ito aridaw, Alberto. Tarimaan ma. Ay nawaw, naturad ka. Wan ataglablabos ka matan. Anya ti pagsaksakitan tinakam mo, ah? Tangiwat mo ti parikot. Alya, ipakat mo ti kinalaing mo. Sikan ti mang tarimaan iti napirdi aridaw tayo. Ditakan, nalaing ka, saan ka di? Kat, sa dino ti papanam? Awan bibiyang mo. Na. Ay, una yun ay Alberto. No sa anak anasyan kan kay di. Awan ko matinapintas nga asawa mita. Ha? Makauma ka. Ang sakit tinakam mo kadagiti sa usawang ko kat pudnumat. Grade 2 lang tinalpas mo. Ay, una yun ti kasta pa nagsasaw iti asawa am lusing anak kaw. Ay, nawaw. Anyater aramidan nyo dito'y balay, nanang. Umay kayo kumakasarita. Ngam kasta mo tinasang petak. Nanang, irespeto mo ti asawa manak ko. Maasyan ka kumamot akin ni Alberto. Agkapi kayo pa'y nanang. Agyaman ako na'y. Pudno gayam tindanon ni anak kanyak. Ay nawaw, anya tindanon ti apo ko yo. Kasta unay ka na o ti panangiruruman mo iti asawam. Ha? Gaputa grade 2 lang tinalpas na. Awan mo ti respetom kan kwa na. Kasla saan nga asawa ti pangibilbilangam kini Alberto. Ay nananang, no sa anak anasyan kini Alberto idi, ang mga no engineer mo tinakiasawaak. Kalpasan ti adwa sakripisyo ti asawam para kan ka, para iti pamilyayo, kasakit din ti bagam. Sana nasaya ti kasta, di mo urayan ang mauma ti asawam kan ka, kunak tumag. Kumusta ba kahit? Nakasaritam ka diti anak ta. Wan lakay. Anati ko na ngay. Kas iti sigaw, agpatangkan manen. Nadanunak nga raw nga agapapadakan lakay na. Siya pa'y nakapigpig sa una na di aluseng. Naku na mo lakay. Sigurado anang agdagiti kaaruba datin sa usawang na lakay na. Ay napumat aya. Ibabay na launay mo na Alberto. Naku nampay lakay. Nudumtang ti aldaw asinaan ni Alberto ti anak ta. Ang muklatan no apay. No aramidin na Alberto ti kasta. Saan ta mababalaw ti manugang ta? Ngameng, talaga nga da kamali ni Luseng. Nagkapita pa ay Alberto anak. Agyaman ang klaw na itakatang. Kumusta kayo matay ni ti anak Meg? Napudot lang ti ulo ng kanyang tatang. Ay, nawaw. Iso lang karudan, dadabason na. Iso pa sinapudaw, ti ulo na. Diya ka mo itanak yung tatang. Makaumamatan, di kasi yung ugalyan na. Iso ang masong bata ko. Tanakumak matan, tatang. Ay, mawatan ka, anak ko. Gusto lang dahil sa song bata mo sagpaminsan. Sapno di na iba pa sa kinataom. Ikamit si paglakman na. Sana mabalin na tong palbiyag kit agad jas kay ti dakas ng ugali na. Ka, sa dino ti papanam, apay nga agim impake ka. Pumanaw ako. Sa dino ti papanam ko na. Basta pumanaw ako. Ay nawaw,
Apay akas tamatan ti panagsungsungbat mo kanya. Mapanak iti lugar anatan na. May stress ak matngaminan iti balay. Na. O di sige. Makaamu kamatan no sa dino ti papanam. Asino ti bot-bot ngam? Aywan, talaga apo manawak. Agpaiso da ito yan luseng. Tarimaan naman ti electric fan tayo, Berto. Saan matangag tayo? Ay nawaw, awan ni tatang dito'y balay. Ha? Awan ni tatang dito'y balay ko na. Pimanaw idi pa'y napalabas alawas. Ayuwanan niya. Da kayo matla ang ti makagapo nanang. Ay, awan imbagak ngagtalaw. Desisyon na day jay. Wan, desisyon na ngam da kayo tigapuna no apay akas jeti inaramid ni tatang. Maup-upay iti panagsasauyokin ko na. Kasanumat ngamin, ibabayo mat unay ti kinatao na. Apayan, Ana. Maflad mat ti kusina iti kastangar aramidom. Barado man ang tilababo nanang. Anya? Ada siguro man ang tinaurnong ngayon na po'y. Ay, sapay awan ni tatang mo. Day tangarot ti parikot nanang. Da kayong tumat ngamin. Na, siyak manan. Yan tangay kagurgurayo ni tatang agrade to lang tinalpas na. Alaman nga rod nanang. Da kayo man timang tarimaan iti barado alababo tayo. Anya nga itiamok dito. Makita yo day ta nanang. Pudno nga awan ti adal ni tatang. Ngam kas makita tayo, responsabli mat apadre di pamilya. No adda ti maperdi dito'y balay, kat iso ti mang diskarte. Ha? Maapresyaryo kumamat ada giti aramidin ni tatang nanang. Marik na kung tibunga ti dakas nga ugalik, nanang. Anyat na pasama. Sipod pimanaw ni Alberto iti balay. Maikawa mo't tanda tao. Nukas tangad da maperdi agamit kat awan timang tarimaan. Ay nawaw, tarimaan ma. Nalaing ka, saan ka day? Ninanang mo't. Anya nga'y kumatamok dita. Oo, makitam day ta. Ada mo, masan nga mo ti asawam. Ngam ada mo't kabailan ng aramidan, adi mo kabailan ng aramidan. Nanang. Tanangam ti panagsasaom anak kao. Di mo ibaba ti padam atao. Nang runa pa'y nila kay mo. Di mo ibabain kadagiti karo bayo. Protektaram mo't ati reputasyon na. Ay nawo, kanya tararamidan diti pagnanay daklusing. Lakay, pangaasim ta agawid kan. Kanya ko mataramida kijay, kat awan mo't sirsirbik ijay. Saan apod no day talakay? Siyak ti ayan ti bidot. Ha? Sorry no nababati pa nagkitakan ka. Bidot ko day jay. Pangaasim ta agawid ka kuman. Jakmat nga minamo atarimaanan dagiti appliances no kastama perdi. Agraman lababo tayo, barado manan. Kapag alam tayo ta, nalaing kamay. Saan lakay? Talaga adyak kabailan. Si kalaang ti makaamuno kasano amatarimaan dagichay. Iso apang nga asim kumaat agawid tan. Kasapulan ka ije balay, lakay. Kumusta ti lababo, lakay? Natarimaanan, at dalayong naipulat. Talaga nalaing ka no may papaniti kakastaba, naglakay. Ay, huwag mo ta. Pudno gayam di kunada. Amin a tao kat adda paglaingan na. Iso na laang tasaan tayo agpapada. Saan nga agpapada ti paglaingan tayo? Iso akasapulan tayo ti tunggal maysa. Kasapulan nga agtitinulong tayo. Adda ka matgayaman, ana, anak ko. Kasangsangpat ko laang, nanang. Maragsakan tanagawid kan dito'y balay, tatang. Una, tanagkarimot ni nanang mo, anak ko. Sapay la kumaan, nanang, tasaan yun nga iruruman ni tatang. Saanan, anak ko. Nakaamiris akon. Saan gayam nga amin kat kabailan nga aramidan. Kasapulak lat tatitulong ni tatang mo. Makita yun, nanang. Grade 2 la ang tinalpas ni tatang. Ngamdakkel ti maitultulong na kada kayo. Banag apagyamanan niyo kuma. Pudno takunam, anak ko. Ay, nawaw! Di mo iruruman ti asawam.
Uray awan adal na no responsable mat apadre di pamilya, nagasat ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! At the good news ko kan ka, Bursulakan. Ay nawaw. Anya ti good news mo, tinay bakay? Agtugaw ka pa'y Anya ti Jaya. Ibagamo na niya tanay. Excited ako na makangag no anya man dito ang good news mo. Matuloy ti flight ko, lakay. No kasta, matuloy yan ti pa nag-abroad mo bakay? Wala kay. Ay, kamaudyanan na. Congratulations bakay. Makapag-abroad ka matay. Wala nga rod, matulungan ka matlaangan. Makaurnong taadagos no kastoy laang lakay. Saan ako na marigatan bakay? Kumusta nga ipalipulsyo? Nag-flight mat gaya man ni bakit mo? Ay nawaw, hindi pa napalawas-alawas pare. Di adan impawit na akwata. Awan pa'y pare, awan pa'y makabulan na. Sa bagay saan na pa siguro ang nagswildo? Saan pa'y pare? Bayam, no da ipawit ni bakit ko. Ilibre kan to pare. Laita ti kahit kukem ka pare. Managpalabol ka. Ay wala, dagas nagbaling nga imutan niya. Wan kaya, ang mga ano ada ti bakante ti pagtrabahuan pare. Awan pa'y pare, abay ko ma. Agsapsapo lang kay ti mabalin ko pag-applyan pare. Tay asa-asidig ko ma, tapnusan ang mabanog na tao. Sayang pare. San mo't nga hiring da sir ita? Hello, Tinay, bakit? At da impawit ko akwarta, lakay. Basta ang ti message ko kan ka. Agyaman ang launay, bakit? At damat lang na ipawit mo akwarta. Manungal daw nga inuruuray ko na ita, bakit? Gumatang kanto iti groceries para kadagiti anak na. Idad mo no anya ti masapul da. No adda sobra, ikam ni nanang. Ta isumot ti mga asikaso kadagiti ubing no kasta nga da trabaho. Jay da tuma, i-savings mo. Okay, bakit? Siyak ti maka mo. Sige nga rod lang ay, agpakada akon. Ag-text kan tulat na kanyak ano maalam ti impawit ko para kada kayo. Kita ama, ang mga no adda manin mabayadan iji pagadalan. Bayadam no adda, tapno malpasan. Okay, bye. Ay nawaw, apay akasta ti kawos mo, Bursyo. Nakasapatos kan naka-leather jacket ka mo. Ninanang mat, papan ko alaan di kwarta ngayon pawit ni Tinay. No kasta, nagsweldo gaya man. Una lang, at dan isutin niya huwag na kanya. Kita gumatang ka iti para kadagiti ubeng. Uy, nanang. Nayunam, tapno at dabalunan da iti pagadalan. Una lang. Sige, agrobata ko. Da kayo man ang timakam mo ka na iti ubeng. Ay mabiit laang anak ko. Agtugaw ka man pa'y, ta ilistak laangan. Ay nawa, sala masapul nga ilistayo, nanang. Ilistak, ta mga numalipatam. Kaasi magdagiti ubeng. Para nyo! Si kamag kaya palipulsyo. Sumulat na. Agya pa lang, pare. Asino ti ka doon dito'y balayo, pare? At nani bakit mo? Awan ni bakit ko pare. Nagawid di dyan lugar da. Kailo na kano naging tinatakil na. Perfect timing nga ron, ano kasta, pare? At dati ginatang kong harak ng pulutan, pare. Ay nawaw. Apay aging batang kay ti alak.
Kahit alam sa amin trabaho, intun bigat. Saan ako nasumro kaya pare? Sayang met, pare. Di bali Tadamot agi paw-pawit nga OFW nga asawak. Uray agri sa inang iti trabaho. Agbiag gamila ta pare. Wan angem. Awanin tingim na pare. Mangirwarakit din iti siya ating glass. Narugyan ta. Di kan aginarte. Tamok nga uray sigakit kaili mo ti hangot kin raman ti arak. Kapag nakita ka, wala. Ay, apo. Ay, talaga mo gam dito. Sa dinaw tinagapam, apay anabarbar ka nagawid. Ti pakadam kanyak iti agsapa kat mapanmula-alaan ti pawit ni bakit mo. Isumat na lang. Ayan nga ron ti ginatang mo para kadagiti ubeng. Nakaturog da pa yun gapo iti kauuray dahan ka. Kawan ba'y nanang? Anya nga ron ti balunan da inton bigat. Kan nga iti kurta nanang. Nakayumatan ni makamo amang i-budget. Ay na, bursyo aya. Di mo lang arudan nagatang ti impagatang ko. Nabartag ka pa'y anagawid. Inton kwan, di ka manan sumrak iti trabaho. Agrason kan tumanag. Saan na masapul nga agrason ang itibus ko nanang? Na, kasano ko alaman? Agrason ako, hintong bigat man lang nanang. Saan ako nagtrabaho? Anya ti kayat asawon ti ado abote ti arak si kaunyok. Ay ako bakit? Agpudno ka man kanyak. Imay kadimanan ni Bursyo dito'y balay idi awanak. Ay nawaw. Kamali ka bakit? Apay kung mga umay ni Bursyo dito yung ay. Sigurado nga inranayo tinagsyat idi awanak. Saan ko nakalang haludit? Tatado mga buti, pinidot ko lang di tadalan. Isupay ama ilako. Dinakman ululbudan si kaunyok. Ay nawaw, saan bakit? Saan nga ako ululbud? Sis, nagbaglayang ito nakapagdalusak ito. Saan na mabalin amamuan bakit ko alam sa kami ito kong palit? Amangan mo ang pulong kita ka ni Malitinay. Mamwakla ang adati kadwang managinom dito'y. Makitam. Rumwar ka manan si ka, Bursyo. Di ka matan matatao dito'y balay. Saat mo tamay parit ag-enjoy nanang? Gaputadaak ang mga asikasaw kadagiti putot mo. Tilamatan papapanam. No apay ngamin nag-resign ka iti trabaho. Ninanang mo, common sense mo Asino ti makaanong si ti kasi klase ti trabaho. At dangarod ti pawpawit ni Tinay agastusan tayo. Anya klase ti panunot day ta, Bursyo. Ninanang mo, oray sa anak agtrabaho nagbiag kamlata. OFW ni bakit ko? Innem abulan ni Tinay ijay abroad. Ngem awan pa'y pakakitaan na. Innem abulan meten ngagsaysayang ka iti kwarta. Tila adda paggasgasto sa mat. Isungarod anang ipauit ni bakit ko. Tapno adda gastusan may. Hay, diya kamukan ka, Bursyo. Agsaysayang kalaang iti kwarta. Kasla diya ka may ibusan iti kwarta pali Bursyo. I know. OFW ni bakit ko pare. Mayat gayam no dati asawang OFW Ay, wala pare. Nakarelax ta. Wan nga ron pali. Dahil talayang nga nagulit ti malamid. Wala. Kaslatag trabaho lang ta. Tanda ti moro-ura pauit. No sakti sa ka pare. Ibagam ka ni bakit mo taga-brood mo ten. Wan man nga akpaiso. Kasalitak tuman ni Elisa. Tapagabludak man met. Ada na panunot ko, Elisa, bakit? Anya manan day taan na panunot mo. Bumak nang taadagos no ko Anya nga rod day ta. Palubusan ka nga agabrod, bakit? Apay nalakaaya ti agabrod. Ano ka ba iral ni Malitinay? Sigurado ang mabailang met. No kayat mo, di si kanti agabrod unyaw. Siyak pa'y laang ti ibaon mo mo. Wen tapno agplugle sumamet ti biyag ta. Sardangan nak amok akayat mo lang nga agabrodak tapno adamot ti pagbisyo kas kini kumparim abursyo. Nagabrod lang ni bakit na agsaysayangan iti kwarta. Hello, Maritinay.
Pasensya kan, Mare Elisa. Italaang anak kaawag ha. Busy ak ngamin. Okay lang, Mare. Maawatak mat. Kumusta ka matan dito abroad, Mare? Nasaya at latamat, Mare. Da kayo nga eh. Kasi ti Apo, nasaya at kam lang dito'y, Mare. Anya nga minantay ko ng mga ibagam, Mare. Nilakay mo, Mare. Ay nawaw. Apay ni Bursyo, Mare. Saysayangan na ti kwarta apagbanban nugam. Day tala ang maagin inom ti aramidin na. Itugot na pa yan nilakay ko, Mare. Anya? Naibaga ka din ni katugangam ang nag-resign nila kay Mau. Saanan nga agtrap-trabaho? Ni, diyak ka mo ti may papaniti day tabanag, Amare. Kaano pa ang nag-resign? Nabayagan ang nag-resign, Mare. Imawagakten ka ta ang mga numabain lang amang ibaga ti katugangam. Kantap no amumatan at aramidin nila kay mo ditoy. Pudno ka di tinadamag ko, nanang. Nag-resign mat gaya man ni Bursyo. Ay, nanak ko. Nabayagan ang nag-resign. Mabainak lang amin amang ibagakan ka. Ay, nawaw. Apay ka no ang nag-resign? Namnamaan na ti kwarta nga ipaw-pawit mo kankwana. Anya? Numabalain. Groceries latan ti ipawit mo. Kan kontrolum ti kwarta. Wala nang. Kasta nga roden ti aramidak. No adda sobra, idulin mo pa'y lang. Di mo italak amin asweldom iti asawam, tamangan numasayang laang. Kat, anyangay nga roden ti aramidan ni Bursyo itananang. Day ta makikakaaruba ti amuna nga aramidan. Narigat ang mabagbagaan. Di na pa'y maasikason dagiti anak yaw. Limas tog idi na kaigam iti kwarta. Anya? Nanang, imawawag ka din ni Tinay? Apay ni Tinay. Di namot ngawin replyan lagi ti message ko kang kuana. Mano abulan din asa na nagpawit iti kwarta. Apay, naibusan ti impawit na ken ka. Napayagan na naibos, nanang. Mano abulan mo't ngawan impawit na. Di na panunutan dagit anak me. Ay nawaw, kano si katikadakkalan iti gasgastusan. Manulaang mo't nga iti gastos mo iti duwa nga anak yo ken Tinay. Ay nawaw, ngam responsibilidad na tagpawit, nanang. Isungarot na pinalubusak nga gabrod. Pinalubosam nga gabraw, tapno maaramid mo ti kaikayat mo, kasta ka day. No apay ngamin ang nag-resign ka iti trabaho. Ita, agparikot ka no sa dino ti pangalaam iti kwarta. Pale, kaslada na nagsinapalekot mo. Masarak nga ro dita asawak, pare. Apay ni malitin ay pale. Di nabot ngaminan mo panunot ti mang pawit iti kwarta, pare. Nakita tipos na hindi napalabas sa lawas. Nag-restaurant na kano kadagiti kagayim na ijabrod. Anya? Dahita ti pakasigurak, pare. Gas-gastusan dan kadagiti kagayim na ijabrod ti sweldo na. Isungawan maipawit na. Kasano nga yun dito, pale? Jak nga ro mo, pare. Jak amuh na niya taramidan. Talagang awanan ti bibiyang ni Tinay iti pamilya na, nanang. Ay nawaw, apay akastamot ti bagbagam si Kabursyo. Di yu ka di makitkita dagiti pos na. Agin enjoy jabrod. Sayang na lang ti suldo na. Naimbag kumamat ano ipahukitan na kami. Na, agtrabaho ka mo ngamin ah. Saan ati sweldo ti OFW nga asawam tinamnamaam. Nasayaan nga rod kasi nga aramidin na, nanang. Ay saus, di ka man nagsao iti kasta si Kabursyo. Tauray si ka, sinaysayang mumat ti kwarta nga impaw-pawit na kan ka iti. No syakti si ka, agbiro ka iti pagtrabahuam. Si ka ti lalaki, si ka kumati numero 1 nga agdiskitar para iti pamilyayo. Saan nagaputan nagagad ni bakit mo agad agsadot-sadot kamatan. Apay akas sa tiit suraang Bursyo? Makapapagtit noon ti kwarta, mare. Ay nawaw, anyat na pasamak aya? Saan nga rodan nga agpawit ni kumarem? Amangan kid din no nagtaw-tawag ka. Wen, idi na minsan. Nagkumusta laang. No umawag man kang kamare. Pakibagaman ta replyan na dagiti message ko kan kuana. Nalipatan lamot ngamin dagiti anak min. Mayat tibiyag na iya abroad. Kadda kami, agrigrigat kami. Sinayang mo ngamin ti trabaho, pare. Imbis amayat ti swildom ijay, nag-resign ka kiday. Awanan ano sam ati agbirok iti sabali at trabaho.
Narigat mo't no tila ang pawit ni bakit mo tinamnamaam. Ay nawaw, day tala ang tin-deliver dananang? Wan, groceries lang. Isumat timpaw it ni bakit mo. Ay nawaw, di namot ko na anayunan na iti kwarta. Awan lat ibagam no di kwarta la ka na yun nag. Wano, ang damotin sa bali agas gastusan ay jay. Isong awanan maipaw-pawit na. Sana kasta. Aguray ka nanang. At dan samot ti amuyo adyak ammo. Ala, ibaga kun ti pudnukun ka. Naamuan ni bakit mo tinararamid mo. Naamuan na mutlaang ti may papan iti panag-resign mo. Nagpulong kayo? Sana siya. Diyak amo no asino tinangidanon kan kwa na. Ngamay salaang ti masigurado. Saan ang nagpawit iti kwarta, tawanan pa nagtalak na ka. Apay mo takas na dinay. Apay, anya manan ti reklamom. Mangipawit kay ti gastusan mi Uston ti mano abulan asinay sayang mo ti kwarta nagbambanugak bursyo. Anya? Di mo namnamaan amang ipawitak pa'y iti kwartakan ka. Asino nga min tinangibaga nga agresign ka. Alamatin abakit. Awan ti gastusan mi ditoy. Kas na ko nakitayan, di mo namnamaan amang ipawitak pa'y iti kwarta. Naglalaingamon ngay. Awanan. Inagdupnan ti silpon na. Ay nasapa ka mat bursyo sa dino ti papanam. Anya kumapay nanang. Agsapol agay ti pagtrabaho ka. Ijay. Medyo sentro. At kanong ti hiring ijay. Ay kanasaya at mata na panunot mo ti agaplay manan. Kapilita rin na. Mayat day ta. Tulungam ni bakit mo. Saan kat aday tamang namnama iti kwarta nga ipawit na ti paglaingam. Laglagi pam anarigat ti trabaho ijay abroad. Ay nawaw! Ikam iti importansya ti kwartaan nagbanugan ti kapamilyam. Di mo sayangan kadagiti banbanag nga awan mat kaas-askan na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.